Woi teman-teman, subscribe ya, biar kita lebih semangat lagi bikin videonya. Klik juga tombol loncengnya, biar dapat notifikasi kalau kita upload video baru. Jangan lupa nonton sampai habis. Emang apek, apek nih hari ini ya. Ya apa sih gue semalam ya? Gopur, Gopur. Lu kenapa lagi sih, Pur, Pur? Padahal leher lu gue udah kerokin kemarin biar legaan dikit. Leher lu kerokin bangetan kendor. Nomor plat jatuh. Bujuk gue ditilang lagi ya. Ah, emang lu kerjaan berdua kali sih kemarin tuh. Mana pada kagak becus udah kalau gue kasih banda. Kagak lagi dah gua. Hah, cuek banget dah. Ini botol ngalingin aja lagi nih kalau kayak orang siapa? Woi, siapa yang ngizinin aku itu? Eh, kunyuk! Ntar lu, motor, butur. Oh iya, Bang. Ah, ini dia nih perban goreng. Oh, ngerasain gua tabrak lu. Buset. Oh, Kenapa sih? ah. Iseng banget orang lagi main Kunyuk lu. Lu kejar kendor ini. Apaan? Nomor plat gua hilang, gua ditilang. Kok jadi saya, Gan? Iya kan lu kemarin minjem motor gua sembarangan lu masih tatang lu berdua lu. Kalau gua liatin lu. Wah, Itu ngapa? Maksudnya ini marah-marah mulu. Ya gua ditilang gara-gara lantaran nomor plat gua jatuh. Iya, kirain habis makan sup kambing. Lu gua liatin lu. Mau kusut lah. Iya, jangan saya aja, saling saya berdua marah minjemnya. Enggak, sekarang gua tanya anak-anak lu di mana? Ya paling di belakang, di balai biasa. Ya gua nggak mau tahu, lu ikut gua nih sekarang. Ngapain? Udah ikut aja. Kagak. Atau gua seret atau gua dorong. Iya, yuk ikut saya. Iya. Gua dulu, gua nggak mau tahu. Urusan kagak ada yang diantar lu pada berdua lu. Ah, Ini mogok kagak? Mogok. Dorong aja ntar gua nyalain. Ah, payah toko bengkel. Gua tinggal lu. Bang enak. Janjimu metu kono belok kiri lurus wae. Lu nyanyi lagu apaan sih ini? Gua kagak tahu. Ini famous ini di Jawa. Shit lu. Ini- Ini tahu-tahuan lu. Ini famous apaan sih artinya? Terkenal. Oh, ya ini jaga Karsa, Tang, bukan Wonosobo. Wonosobo 11 juta, 100 juta ini di YouTube yang nonton. Ah, Tetep tahu-tahuan. aja gua gak ngerti. Lu kalau nyanyi ginian lu nih, gua mendingan gua anu kayak ini. Jangan. Ngasih umpan burung lu dah. Gua Nyanyi. kagak ngerti. Ya, malu. Lu cabut dah. Hah? Wo, gimana sih? Ya, umpan Ya. burung lah. Ya, caur banget lu. Cuma nyanyi Jawa doang aja kagak mau. Kagak Nyanyi. ngerti. Ustaz gua tinggal. Mampus, biarin aja. Bener lu. Biarin Dan- aja. Lu ngajakin bareng apa gua tinggal? Enggak, emang gua lagi ngomong sama lu. Lu sini. Ah, ribet aja lu. Kayak hidup lu ribet. Ayo, mana dia? Mana bocah? Lagi main gitar dia mah. Wah, kok dia lu. Duduk, duduk. Iya, ini tuh, duduk itu ada. Duduk, duduk, duduk. Kagak mau ah. Ngapa jadi saya yang suruh duduk sih? Gua yang duduk dah. Iya, saya yang duduk Ah, nih. Iya. Gua lagi marah lu. Iya, orang marah bebas. Apa sih? Gak tahu saya dimarahin sepanjang hari. Tabrak apa segala macam dia. Jadi tukat. Hah? Tukat. Apa tuh? Takut lu. Ah, gua makan kurang anu paham. Enggak. Lu ngomong apa gua agak pakai udah. Gua pusing urusannya ini. Kenapa sih marah mulu dia? Minta anterin kemari. Lalu tahu berdua. Apaan? Dan lantaran gua ditilang, nomor plat gua jatuh. Gua diperiksa STNK gua. Lah terus? Katanya gua agak diperpanjang. Pajak gua mati katanya. Pajaknya mati. Ya, motor tua mau gitu. Motor bojot. Iya. Ya udah gini aja. Gua nggak mau tahu, lu urus di kantor polisi. Gua nggak mau tahu. Kantor polisi. Ya kantor polisi. Eh jangan apa Gan. Kasihan mak saya kalau urusan kantor polisi ini. Ah udah, gua nggak mau tahu urusannya. Pokoknya ini selalu berdua udah. Pusing gua. Gan. Ya. Ah, udah, gua nggak mau tahu dah. Kusut. Eh deh, mau kantor polisi gua kasihan mak gue ini. ya. Sama. Gua berurusan sama polisi, sama kagak apa Kita kagak. kan orang baik ya. Gimana Tang? Cut deh. Yuk. Pajaknya jauh banget 94. Kagak diurus nih. Iya. Ngaku Ini juragan. 2020. Pajak 94. Dah. Kagak bener ya. Tapi gua ada ide nih. Apaan? Eh dah. Kita kerjain dulu dah. Gimana? Pokoknya kerjain dulu dah yuk. Ya, kita tinggal aja. Hah? Gak usah bobo kita kata ambil tar. Ya. Ayo gua ada ide dah. Tenang aja lu. Bagaimana ini mau? Gua di mari. Sini nepoknya. Iya, salah. Gua kira lu yang lagi masih salah aja sih kalau ngomong gua. Gua kagak ngerti gua. Kalau udah urusan STNK begini gua nggak ngerti ya. Gua sih ya gua mau bilang ngerti gua gimana ya, dikit-dikit gua paham nih. Ngerti lo? Iya paham, ngerti mah nggak tahu. Ngerti mah kagak paham aja Iya udah ya. paham, mau gimana? Lu mau ikutin gua aja dah, saran gua dah. Tapi gua ada bau-bau nyium kagak sedap ini kalau hidup sama lu. Udah, daripada kita seharian dimarahin mulu. Lu emang mau dimarahin mulu sama dia? Kagak kan? Lu ikutin gua saran gua dah. Tapi sanksi banget gua iya sama lu mah. Gimana? Ya udah dah daripada Hari biar ini lu cepet percaya. beres. Iya, hari ini lu percaya sama Iya. gua. Follow me. Lu ikutin gua aja datang. Soalnya beginian doang kecil. Iya, iya. Jangan lapar bilang kenyang. Emang gua udah lapar emang kagak bisa udah kenyang-kenyangin. Halo. Halo. Aman mukanya. Aman. Aman mukanya. Aman dah, beres. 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 Lu begini begitu mah dong. Ya soal memperpanjang gua paham dah. Nih, dia paham. Cakep, duduk duduk sini duduk duduk. Ya, gua demen nih begini nih. Iya dah. Masa dimarahin mulu? Iya dong. Wah. Gitu. STNK lu udah panjang, gede. Gede. Soal perpanjangan Panjang, besar gua gede. paham Panjang dah. gede. Di pokoknya idaman dah para wanita. Iya. Sampai pada tahap nggak tuh? Oh, Eh, bukan saking main, gedenya. bukan main. Iya. Untung gua paham soal-soal begituan nih. Kalau Iya. Ya, nggak soalnya gue sebabnya gini ya, gue bangga nih sama lu berdua nih. Iya, iya kan? Iya. Bener. Iya, ah. gimana? Tadi lu udah ngomel-ngomel, sekarang kita bikin Ah, bangga. Iya, iya, Bangga. gua emang sahabat gue yang paling baik lu. Lu sekarang nih ya, gue kasih pinjam apa aja boleh. Ih, syukur dah kalau gitu ya. Sempak gua mau. Ya. Ya, apek banget kayak kayak sempaknya Haji Bodong yang kemarin. Udah aneh. Langsung. Iya, gue pengen lihat, gue pengen lihat. Kasih unjuk. Iya Kasih dong. unjuk. Namanya Lah, kerjaan diperpanjang. Iya lah, gue dari dulu sampai sekarang katanya nggak bayar pajak. Berarti kan diperpanjang. Iya. Iya. Ini kerjaan beres. Tarik, nih, Ari. Hah? Tarik. Ini gue tarik pelan-pelan biar lu paham aja. Udah panjang gede. Banyak. Lu kemana aja aman nih motor? Iya. Aman, lu parkir di Aman. mall juga nggak hilang. Polisi mau nilang takut saking Takut, gedenya saking STNK-nya. gedenya. Ini Entar dulu. apa lagi? Ini beneran nih STNK nih tuh. Bener. Nomor polisi. Juragan namanya. Tapi maksud gue bukan perpanjang ini, bukan. Lah, iya. Maksud gue tuh perpanjang tahun di STNK, bukan ini. Ini panjang banget. Ya, ya. Salah Ya, aman kemana-mana kalau udah panjang begini ya kan? Iya sih. Ih, salah mulu. Ah, masalah lu berdua lu. Lu berdua. Enggak. Enggak, lu. Ini Gan. Bukan itu. Panjang-panjang apaan lu itu? Iya lagi. Ini kagak-kagak aja. Ya, ini udah bener kan? Gua kagak jelas lu, gua kagak jelas lu semuanya lu. Ngapa gue jadi salah mulu? Woi! Dah, salah. Ah, salah mulu. Ah, elah. Kami dari Kisah Warga Original. Makasih buat semua. Subscribe, subscribe. Makasih banyak loh. Abang-abang, info cek-ceknya babe. Apa apa? Yang belum subscribe, subscribe dong. Ya kali nggak subscribe. Videonya makin jos. Ya. On fire. Kalau disalah kata mohon maaf juga sih. Maaf ya. Iya, pokoknya begitu dah. Iya, pokoknya istilahnya. ya. Anak gang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang udah nggak ade, jangan disesali, mending kita doa.